urukundo imana yankunze agwerekanye kumusaraba yeah. Alright, it's another beautiful day, ladies and gentlemen. Ndaguha ikaze uri kuratura right now kuri telefone yawe cyangwa television yawe. Ndaguha ikaze kuri Sanamu TV online kandi ndaguha ikaze kuri exclusive interview ngiye kubana n'umwe mu bakenyezi baririmba. Ladies and gentlemen, urashobora kuba umuzi mugabo utamwibuka. Imyaka 6 iheze abantu benshi cyane baramuvuze ko ama social media ama platforms atandukanye yaramupostinze bivanye n'igikorwa yakoze. Bamita Krista Vera Audrey iteriteka ikaze. Umeze neza? Yego. Ndaryohewe kuba watugendeye no munsi. Okay. Hama kuba ariko baratura right now barashobora kuba bamaze kukumva mugabo ntibakwibuka neza. Ni wa wundi yagira cover y'indirimbo yasubiramo indirimbo ya Beyonce. Hello. Okay. Ndashaka kumenya tuvuge ko gato kuri ijya ndirimbo ukuntu idea yo kuririmba ijya ndirimbo ya Beyonce yaje byari byifashe gute? Kijya gihe yari mugenzi wanje avuye muri Kenya gusa yari yarahize hamera acambwanda muhe souvenir ko mazo yarasubiyeyo hari habaye inama ufite abavyeyi yarazananye n'umunkle wiwe kugira ko representer umukozi ne wiwe hama rero kubera yari indirimbo nariko ndiga kajya kanya cyamvuga kandayimuhe tubusanye n'ibisanzwe amaze kugenda rero niho yagiye arayitanga arabumwana aririmba neza hama rero munyuma abandi basha barayipiviye ko nyene kaje ka video mwagafatiye muri internet muri NF. Okay. Wari wibaza ko byo kwakirwa nkuko byari byakiriwe kijege? Ofete sinayikoze kugira ngo bayipiviye. Nayikoze kugira ibe souvenir y'umwana ijyabaye surprise. Then bamaze kuyakira kujya bamaze kuyipostinga ahantu hose wabyifashe mu gute? Kubera byari ibintu biri novo kuri je nko navuga naragize ubwoba kubera sinabitahura hari abantu b'ubwoko bwose ibihugu byinshi binyandikira turagukeneye kuri iki urumva kandi cyari ikintu navuga noba ninjemwe bushasha donc narahotiye gato kanavuga ibintu nabyonze wasubiye inyuma kubera iki rero mu byerekeye ibyo nyene ukuntu abantu baguma bakwandikira abantu batandukanye bakurondera nariko ndiga sinabwaheze d'abord kandi en plus sinatahura ikintu na kimwe en plus hari amajambo y'abantu benshi bamwe bavuga ibintu byiza yo bizogenda neza abandi nabo oya ntubyinjiremwo birashaka urumva cyabo ibintu by'ubwoba nazati kuca ntera ninjira mu ntazi reka basi mbanze ndendire kigegiye abavyeyi cyangwa umuryango wawe babifashe gute? Bari bafite ubwoba nabone kubera deja bavumengo umwana aragiye gusara umwana aragiye gutakara umwana jean bari bibaza ko nzahugira ndazi nza gushuha kubishuhira hamashe mvuga n'amasho ndahevye ndagiye kwera umustar bari bafite ubwoba nyene n'abantu tuvukana rero hariyo byinshi bagiye baranka n'abanye navuga ati oya nyarage. Bamwe muri abo bantu bo hanze bakurondeye bari abahe mu bihe bihugu? Ni ibihugu byinshi. Ni ibihugu byinshi vraiment cyane. Beyonce yaramushikiye? Oya na Beyonce sinabyonze. Okay. Kugira ngo usubiremo ijya ndirimbo ya Beyonce Hello. Ni kubera iki? Yari umuririmbyi ukunda canke byari bimeze gute? Beyonce arafise technique nari nshaka kijyagiye kumenya kubera deja yarashobora kuririmbira hasi hama akanaduga hejuru kandi ijwi ryo ryaba rikomeye donc nako nigijya ndirimbo muri we yo kwiga n'ingene abigira genre kumenya rijya jwi giwe iki kugira ijya force yiwe nje gituma nako ndayiga kandi ibinyamakuru byinshi byo ngayo wacu byarakurondeye biragukoresha and all that. Ndashaka kumenya impamvu rero inyuma yuko umaze gukora ijya cover waciye uba calme cyane urahora ni giki cyabitumye n'umuryango waciye kugira ati hagarika byose bandanya wiga?
Ikintu cya mbere cyabitumye hariyo nashaka d'abord ntangure umuziki ndabitahura ivyo bintu kwera abantu benshi bumva umengo kumusaraba birashubira tesa biraryoshe epota abantu benshi bashaka gutakariramo ugasanga uri gukora ikintu kwera abantu babivuze dukora ibi nivyo biharawe byoryohera bagasanga uri kuryohera abantu mugabo wowe mu mutima nturyohewe je navuga ati ikintu cyose kitanzaniye umunezero d'abord kibanza kwanza kihotera en plus rero ibintu bizimvye mu Burundi syoto bagusona indirimbo vraiment n'ikintu kizimvye si ibintu ndazi ntubiyumvira ati nkangenda muri studio hama cyenda ndondera umuntu nkamera hama biba biheze oya birazimvye vraiment bisaba mwaye kandi nini urumva navuga ati mu kubitahura nzovanze kwanza ndanirabe ndondere n'abantu bamfasha kandi abantu bantahura bamba hafi bica binsaba igihe kinini en plus nakunda niga na université kijye gihe wari mu wakangaye kijye gihe ugira ijya ndirimbo ni 3e secondaire OK mukiye gisata muri lettres modernes ugerageje kuraba kajya ka video mwagakoreye mu ishuri abayobozi b'ishuri bagafashe gute bon izo nanje ncanye kinangaza kubera normalement barakaze abamasi barakaze cyane byarabaryoheye deja ko hari umwana yobayiga ku ishuri iki bakabona nyine hariyo amajournal yamwanditse ko arakavuga ishure ryabo urumva nibaza ni sexe mbwa le fait que twazanye telefone bagakamera navyo ntibabikomense ko OK abanyeshuri bavyakiriye gute bagenzi bawe bari baryohewe umengo ni ibintu bishushe urabaye umusitari rajya kubona nabanaka mbambwira naka no muntu uzomubwire gutya naka no muntu uzomubwire nanje nari muri OK ndavuga ati deja sinzogenda sinumva ingene nogenda kubana nabanaka kwera bajya abantu b'abastage ndabatinya OK hama ugerageje kuraba ugerageje kumviriza neza kajya kantu ama technique wakoresheje uraboneka ko impano yawe yatanguye kera cyane watanguye kuririmba muhira cyane watanguye kuririmbira muri chorale cyane naririmbira muhira twari abana benshi donc nabana bagize ikibazo muhiri wabo inzu yabo sinzi ikintu yabaye hama baca oblige kuza kwimukira ahantu twari turi kandi rero kubera hari ukuntu hakunda kubura amatara iki rero ku mugoroba twarashobora kuririmbira hamwe turi kumwe n'andonoka twigisha indirimbo abantu badukurira abakuzine bacu bakatwigisha indirimbo hama rero après jewe niho nagenda kumva indirimbo bafite zaba Rihanna na Beyonce cyane mbashaka rero kugira plus kanavuga ati bike tugira bafite n'ibyo burofa ntera rero ndabyigishamwo gucyo rero ama platforms yagukoresheje kijya gihe nayo byari byifashe gute bakwa approachinga bakubwira ko bashaka kuguteza imbere kugira gute dukorane ubu muririmbyi wabo canke mukorane gute bon banjane muri studio tukangura gukorana ibintu byinshi then nari muri afite sinabitahura byinshi sinabitahura byinshi sinashaka rero ko nza gukora ibintu mfise ubwoba ntazi ejo hanje hameze gute kubera hari igihe ushobora gusanga akazoza kiwawe agasima ko undi muntu exactly navuga ati ni bon ntacu reka après uraheza amashuri rero uravuga ni ubu mpejeje amashuri ndashobora gutangura kuririmba ya OK ucuza uririmba indirimbo ya mbere yari indirimbo yitwa indirimbo ya mbere yari yitwa The Lord is Born Master ni indirimbo nagize kuri Noel nayigize umwanya mutoya cyane gusa ko nari nshaka nyene ko yontegurira inzira iki sinabigize ibintu byahatari ugitangura rero ni bande bagufashe mu mugongo muri icyo gihe umupastor wanje yaramfashe mu mugongo pastor Nayimana Dieudonné yaramfashije muri iyo ndirimbo n'undi umunyigeme yitwa Gloire ndashaka kubaza kubera iki utahisemo rero kuvuga ati reka nce muri zanzira nyene nacamo kijya gihe cyangwa nce muri secular music nka kujye kuntu abantu bari banze uhitamo kuza uca uhindura inzira ujya muri gospel music kubera iriya ndirimbo ufite igenda yikora abantu benshi barabyitiraniye je nayikoze kugira ngo mbe umustar cyangwa menyekane cyangwa ngo iki nayikoze kugira ibe souvenir umuntu azogendera muhiri wabo tuzarayumviriza sino muri je nanavuga ati
ninatahura deja ibintu by'Imana cyane nzaba ndi muri gospel sinashaka kuja muri seke. Umaze kuja muri gospel music abantu bari bakuzi nka Audrey, Beyonce bakwakira gute? Abantu benshi bavuga ntuzotera imbere gospel abantu ba gospel benshi uzobirabe benshi barabihevye nta hamwe bizogushika narabaki hariya ibintu nyana abantu benshi babumva umengo uragiye gutakara tana ya burayitaye iki mugabo sinibazo ngiye gutakara je ngiye gukorera Imana. Yego. Kandi ugerageje kumviriza zijya indirimbo zawe zirafise akanovera muri zirafise ukuntu uririmba wewe muri wewe urafise identity itandukanye n'abandi bantu baririmba gospel music. And tutaraheza ngaho kuri iyo topic yo kuri hello ndashaka kumenya nta kintu na kimwe yahinduye ku buzima bwawe ijya ndirimbo? Bon, ijya ndirimbo navuga ni standende ijya ndirimbo muga Jean yaramfashije abantu baramenye hama benshi baramfashije abantu benshi Jean nibaza ko sinarinzwe kameme sinarinzwe nyene kahema nta numwe yaranzi abantu be bamenyera hajya sigura ko umuntu wese ashaka kumfasha yaba yafise ahantu yaba yarambonye donc nibaza ko yaragize uruhara runini cyane ku buzima bwanje kwera umupastor wanje ubona byogira duhure deja mbone yaho nyene ama opportunity menshi nagendagira abantu benshi bagiye baramfasha abantu benshi bagiye mutunyene dusimengo turasanzwe mugabo dusanga tukene mu buzima abantu benshi bagiye baramenyera hajya nyene nibaza ko yarabayingira kamaro mu buzima bw'iwanje. Okay. Iyo niyo story ya indirimbo yasubiyemwo ya Beyonce ukuntu yari imeze mugabo yatubwiye ati ntashobora kuyiririmba kubera ari mu yindi nzira. Okay. Hama tuvuge ku ndirimbo yawe rero kumusaraba imaze iminsi mike iri kuri YouTube channel. Ni indirimbo nziza by the way, ikaba yakozwe na Bruno Bula video, hama audio ikaba yakozwe na Trick on the Beat. Idea ya kumusaraba yaje gute? Kumusaraba ni indirimbo naronse melody ndi muri interne gusa nari kuri terrain. Hari ukuntu ndakunda nature, ndakunda imisozi kubera kuri terrain iwacu rero urabona imisozi rero nariko ndaririmba sinziye nako ndarira abantu ndagize inspiration nuva nyene birankoze ko nvuga wow biratangaje mugasi naronse sinatendo nka ajya amajambo direct naronse andi majambo nyene gusa yo gukipinga imelody kwera yanyoheye kwera keshe udafise telefone ngo cyo wifata usanga wavyibagiye mugabo rero cindarimbira abagenzi banje barayikunda vuga wa iraryoshe malgré que amajambo ari bizarre gusa nyene melody yanswa iraryoshe. Amajambo yari yameze gute ico gihe? Nako ndirimba ibintu by'imisozi nyene ije nyene mbonye n'ije nako ndaririmba hama rero mu nyuma ndiko ndasenga ko ndimvira mana ni gute no ishira mu ndirimbo yiwawe ikaba iyiwawe naye amajambo no koresha hama rero kubera mu mibereho yanje naragenda abona urukundo cyane rw'Imana kubinyerekeye abantu abavyeyi mfise adeje yitonosa urukundo rw'abavyeyi babigoye umva ubushaka urukundo abandi bantu bagukunda muganya no gasanga sinzi nyene baba bafise abandi bantu babashaka gukunda canke basi ntibabiza uko bishaka hama muga rero mu nyuma nkumva Imana iramba hafi igihe usanga ubwize nk'ama depression ibibazo ingorane akavuga n'urwo rukundo no rudefinisa gute rero cyane numva umengo ikintu cyambere cyo tuma ndarudefinisa basi ikintu en general kubera shovuga Imana arambaye hafi ngwaye irankiza bikije nibirebire ugati bon kumusaraba cyo ikorwa cyambere kameme umwana w'Imana yakuye byose agaheba byose juste pour moi mvuga turukundo rero yankunze jewe yagwerekanye hajya kumusaraba ibindi byose bira following ico gikora urukundo nigo ruri imbere y'ivyo byose. By the way narakunze idea ya video kunimeze ni nziza cyane. Ideni wo wari wifise canke ni Bula yajayizanye? Oya ni Bula afite kubera twari twapanze kugira ayandi my image hama ntiyakunze hariyo nindi twakuyemo kubera byari bisa n'indi video y'undi muntu hama rero ijya mugabo je nabanye isa neza iyi ni bon cyane bro kandi iranajanye na bijyo bintu. Shout out kwa Bula kuri iyi video nziza cyane na Trick yarabikoze neza kubashaka kumva iyo ndirimbo kuni iririmbwa ndashaka kuducishirize mu gato refrain yego kunitangura kujya kajya kantu ndabiri kajya ka melody kaduka
nigute no kwiratsa imana yanje ndobesheje umugozi w'urukundo ndoba noja mvotsa y'umunezero itsomebe yambaye nivyoroshe tsana kimwe cyo ntandukanya nawe kumwe mu w'Imana aba muri jewe bacabona ko ndumwe nawe Imana nahinda umuragwa w'Imana urukundo rw'Imana urukundo Imana yankunze yagwerekanye kumusaraba yeah. Wow, indirimbo nziza, by the way, congratulations. Indirimbo iri kuri YouTube channel yiwe nimba utarayiraba genda uyirabe, ifise 3.7 plus. Mu mwanya irashobora guhindura ikaja muri 4 ubikoze ukaja kuiraba ukabandanya muha support. Ndashaka kumenya what's your plan so far? Kubandanya nkora mugabo muri wenda bitahura genre kubera deja umaze gusona indirimbo abantu bakayikunda cyo mvume ngo n'izindi zose zizazitisa iki rero sinkeneye kuja muri yo flow yo kumvume ngo ngiye mu kugira ibintu bitese oya sinshaka kugira ibintu bitese shaka kugira ibintu biza gufasha umutima w'umuntu ku buryo asigarana ikintu imbwa ngiye nyine kamwe mu kubandanya hama nubuhe butumwa wobwira bajya abantu bari bakuzi kera kugira ngo bahindure inzira baze kugusapotinga naho utaririmba nka bijya bari bakuzimo ubutumwa nababwira ni this is me ndiko ndabajewe nshaka kubajewe kandi nshaka kuzokwama ndijewe donc nimba hari abantu bumva ko bashaka gushigikira jewe banshigikire ntarinze kuza kuririmba za Beyonce guys Beyonce muramufise kwisi arahari ni bon arakwiye je nshaka kuba Audrey nshaka gukurikira inzira yiwanje nshaka kugenda muri inzira abandi bose bafata rero mukaba mumva mushaka gushigikira Audrey mushigikire hama murekana Beyonce ubuzima bwiwe nanje mbe bwiwanje ngakameme turakenera ni sinovuga ngo ni muri menya ya ndabakeneye cyane kandi cyane gose ndakeneye ko mumfasha ko mumpanura ko musengera ko musupportinga ko muryoherwa ego shanda bakeneye nyuma yo kumusaraba twitega ibindi bikorwa byinshi bizokurikira ego mwitege hari indirimbo shaka gusana na Prince Mishindi hamwe n'izindi nyene nzogenda turasohora. Wow, thank you so much. Wakoze cyane Audrey kuza mu bwami bw'Isanamu TV. Merci mwakoze kunumiye. Ego, tugushimire nawe wafasha kanya ko kuraba ikiganiro twakoranye na n'uyu mukenyeza aririmba neza cyane. Nimba utararaba indirimbo yiwe andika gusa Christa Vera Audrey Iteriteka. Kuri YouTube Iteriteka Audrey ucumubona ucubona indirimbo ziwe subscribe kugira ngo urindire indirimbo nyinshi zizoza zikurikira iyo ndirimbo yasohoye. Ndagushimire cyane kuba wafasha kanya ko kuraba ikiganiro twakoranye nawe hama ndakubwire ni ntimba utaragira subscribe ikore for the love. Je nitwa Jibril nari kumwe na Audrey. Until next time, bye bye.